Kamu baru saja mendengar bunyi pintu berderit pelan dan melihat cahaya remang-remang dari luar menerobos masuk, menerangi lorong yang sunyi. Jantungmu berdebar kencang. Suara pintu bergetar dan angin berhembus. Suara aneh yang tadi terdengar samar-samar, kini semakin jelas. Membuat bulu kudumu berdiri. Dengan ragu, kamu melangkahkan kaki, satu demi satu, menuju sumber suara itu. Kamu menggenggam gagang pintu sangat erat. Dengan nafas terengah-engah, memberanikan diri untuk membuka pintu kamar sebelah. Terkejutnya dirimu ternyata suara aneh tadi hanya dengkuran bapakmu. Sambil mengelus dada, menutup telinga sambil keluar dari kamar.